Tuzingka i thawngṭha kan chimtu ding hi kan pa Reverend Dr. Samuel Ngun Ling a si. I mithar kan in hna caah khan tlawmpal te introduce tuah ka duh. MIT sianginn i president a kan ṭuanpiak lio lengmang mi a si. Ani caan ah hin MIT ah can saupi principal kanmah lei khin cun cong usia ci kan ti lai cu saupi a kan ṭuanpiak khotu kan Laimi chungin amah te si tikah hin kan i lawm tuk hringhran i Pathian nih lamhruai chin ko seh. Mah te kha introduce tuah ka vun duhmi si. Kanmah church ah hin honorary pastor in caan tling in a kan ṭuanpiaktu a si. Cun atu hin nazi pakhat chung caan kan nei i amah kut ah saupi can kan pek ko lai. Zeicahtiah vei ah tlawmpal te ka vun sau deuh lai. Vei nih a luan ciami kum kum nga kum hra hrawng ah khan kum hra kum nga le kum hra karlak ah khan khuachia nih a rak tlaimi nih bia a rak ruah bal dih. Mah khuachia nih bia a tlaimi nih khin a ka chimmi cu khuachia nih an ka tlaih lio kan vak lengmang i LBC kan phan e ka ti. LBC kan phan i biakinn ah khan Khrihfa upa le upa kha i si hna seh tiah an taw kan sawh hna e ti bantuk hrawng cun phungchim lo lio ah khin i hngilh hna seh tiah he tiah rian kan ṭuan tiah a ka ti. I ma cu ka ruah lengmang tikah hin LBC he mah zong cu kan rak si pah rua hlah maw ti khin ka hei ruah. I atu zingka chim ka duhmi cu cu khuachia nih an lenmi hna Khrihfabu kan si lo dingah khan atu in thla nan cam cia lai. Thawngṭha kan chim chung vialte ahohmanh kan ning hel lai lo. Mah cun tifim cu zeitluk a thu hmanh ah khin a tang ah nga um le um lo kan hmuh khawh. Cu bantukin kan pa nih thawngṭha kan chim tikah hin tifim chung i tithuk chung i ummi nga kan hmuh khawh bantukin kan hmuh khawhnak kha ding ca hin kan thinlung kan zeizong vialte rak i rem usih ti kha sawmta kan duh hna tu cu amah caan kan pek lai. Kan chairman pa cungah tampi ka lawm. Khuachia kong cu chim ka tim lem lo. Pakhatnak ah chim lawmhnak bia chim ka duhmi cu a dar fatin te kan fale khoi an sakmi hi kan ngaih tikah hin a ṭha peng, ngaih a nuam peng. Cun kan hlavei nu zong hi kan fanu zong hi a thiam tuk. MIT ah hin music class kan rak lak bal i hlathiam lo kan si nain conduct hna cun kan cawnpiak ve i a conduct tuahmi hi ka zoh tikah hin a hmaan taktak ka ti ve. Ka thiam lo nain mak pek khi si lo ce e ka pek ko lai tiah ka ruah. Mah cucu kan fale zarhfatin te hla nih kan sak piakmi kan i lawm tuk. Cun nan hlasakmi kha ka thei lo nain hlacauk a senmi nan hmanmi kha kan pastor Sa Cang Khui Tang phuahmi hla si maw? Si ko te. Amah phuahmi hla kha an sak pengmi si. LBC ah hin kan Lairam ah hlaphuah zong thiam, hla zong thiam ve mi Pastor Sa Sang Khui Thang kan i ngeihmi zong hi Pathian thluachuah si. Amah um hnuan kan fale zong hi hla tete zong hi piano zong siseh te paoh kha ka ṭhangcho deuh ngai kan hmuh tikah hin Pathian cung kan i lawm. Kan hruaitu Sia Sang Khui Thang cung lawmnak tampi kan ngei timi kha tuni ah hin cucu hla an sakmi ka van ngei tikah khan phungchim ding zong ka philh dengmang. Vai a ṭha tuk ka thei i ka lawm ngai timi kha chim ka duhmi si. Tukum kum thong hnih le kum 23 kan tlangtar hi kan thirit i chong si ti kha tarmi si. Kan tlangtar a chuahpitu taktak hi phung chim rih lo. Te tu hi kei hi palinak ka si cang i a chuahpitu taktak a chim tik ah hin cun chim a huaha um ti lo nak thilrit kan pek lai ti ka phang ngai. E tu he a chimmi vialte kan chim pa dih cang i tuzing hi kei ka chim dingmi hi phun dang te si man lai. Kan ruah bal lomi thilrit phun te kha ka toi nawn tein chim ka tinmi si. Kan catlang thimmi hi pathum a si. Hi a pathum te ah hin thilrit timi kha Biakam Hlun i thilrit timi le Biakam Thar i thilrit timi kha Laica leh ni ah khan a van i dang pah lengmang. Mirang holh in cun yoke timi kha Y-O-K-E timi yoke timi kha si. Biakam Hlun ah cun hngawngkual hngawngkual timi kha si caw cawleng hnun ah hngawngkual khi ma khi si. Biakam Thar ah cun kan pa Steven pa nih seihnam tiin kan nei piak mi kha si. E Isaiah 35 Biakam Hlun kha va rel te hnu law cutin ka chim te lo i Isaiah 35 chung kha nan rel ahcun kha chung i a chimmi thilrit cu thlarau lei tuarnak intuarnak thilrit kong deuh kha a si. A tha bami kha thazaang pe hna timi te hna kha si lai i thlarau lei ah intuarnak kong ah thilrit mi hna bawmhnak ding kong kha a chimmi si. Rom 12 chung i kan tarmi hi nan rel ahcun taksa lei ka pi harnak ingmi sifahnak a tuarmi hna va bawmh ti bantuk thilri material lei kap deuh in thilrit thilrit chawnnak kong kha Rom 12 chungah hin a chimmi si. Hi tuzing hi Galati paruk kha pakhat in pahra tiang ka relmi kha a ruang cu mah kong kha chim ka duh. Hi Galati paruk pakhat pahra tuzing kan relmi kha nan ngaih tikah midang bawmhnak kong a um lo. Zeina a thok ti si ahcun sualnak thilrit in aa thokmi kha si. Sualnak kong in aa thok i na tuhmi kha na zun lai. Pumsa duhnak lo ah na tuh ahcun thihnak si lai, thlarau duhnak lo na tuh ahcun nunnak si lai timi kha a dong i caan ṭha nan ngeih chung vialte kha ṭhatnak tuah khawh chung i zuam u timi kha kal. I mah khakha paruk pakhat in pahra tiang khan nan rel ahcun sualnak leikap deuh sualnak kan ti tikah khan a phunphun um lai i tuzing ka chimmi zong hi phundang si men lai i Laimi nih kan theihmi sualnak cu zudin te hna, evel te hna he ti bantuk fia te hna lawng kha kan theih i sinain sualnak timi Bible nih a theology chimmi kha tampi a um. I Biakam Hlun chungah hin Jeremiah 27 te hna 28 te hna nan rel ahcun tuna ka chimmi Juk timi kha hngawngkual ti kha si. Hlan lio ahcun nan theih bantukin kan Bawi Jesuh chan tiang kha kalauk te hna kan rak hman tuk, caw te hna kalauk te hna pawl kha thil phortu an rak hman i cun cawtum kalauk hngawngkual kha kha i a rami cafang kha a si. Cun an chim tik zong ah khan khakha mitthlam ah cuanter in Baibal catialtu hna nih an chimmi kha si. Bawi Jesuh Khrih cu Judah miphun a si tikah Bawi Jesuh Khrih zong nih Matthai 11 28 ah hin seihnam kong a chim tikah kha thilrit phorhnak seihnam kha hngawngkual kha a chim duhmi si i amah hrimhrim zong kha kan sualnak vialte kha vailamtahnak ah a phurh i seihnam bantuk hngawngkual bantukin kan sualnak kha a liang cungah a hngawng cungah aa chinh i cuticun a phorhmi hmanthlak kha kan hmuhmi kha a si. I kan zapi kan theih bantukin minung miphun timi hi Job 14 chungah kan hmuhmi cu kan nu le nih an kan hrin ka thok bak in vawlei kan rak chuah ka thok tein minung miphun timi cu harnak in a khatmi kan si. Harnak he a hung chuakmi kan si. Cucaah cun bawhte a chuah tikah a hmasabik a tuahmi cu ṭah a si ti si. A ni lo. Bawhte a chuak hmasami kha a ni hmasa timi nan hmu lai lo. A ṭap hmasa lai. A ruang cu kha kha a theology zet a si chia cun minung kan sinak ah vawlei cung kan hlun chuah bak in ṭah in kan thok. Harnak in a thokmi kan si. Cucu Job nih khan kha thil thuk kha a hmuh tikah nuhrin minung paohpaoh hi cu harnak in a khat, a chan a tawi ti kha Job zong nih hin a rak chimmi kha a si. Cucaah cun Galati paruk hi pakhat in pahra atu ding i ka relmi kha saupi i kha khan tlawmte chet pathum pali von char ka duhmi cu pakhat khat nih sualnak nan tuah sual tikah khan a thlarau deuh nih khan a thlarau lo deuh pawl kha lam ding ah nan chanh hna awk si timi bia um. Aho kha dah a thlarau deuh kan si lai i aho kha dah thlarau lo deuh ti cu ka thei ve lo. Sihmanhsehlaw Bible nih cun a thlarau deuh timi cu Pathian a thei deuhmi, a zum deuhmi, aa pumpe deuhmi ta si ko lai. Kha nih khan a thei lo deuhmi, hngal lo deuhmi kha nan bawmhchanh hna lai timi kha a chim duhmi a si. Cun Pathian maika ah hin ahohmanh kha aa porhlaw kho ding kan um lo te. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Pathian hmai ah hin hohmanh kan i porhlaw kho lo. Minung nih kan tuhmi te kha kan zun ko lai. Mi nih an theih zongah theih lo zongah Pathian mithmuh i thil ṭhalo kan tuah sualmi paohpaoh Pathian nih a hngalh dih. Cacun Paul nih a chim tawnmi cu Pathian minung hmuhnak lawngah si loin Pathian hmuhnak ah Bawipa rian kha ṭuan u a ti tawnmi kha si. MIT zong hin staff pawl ka chimh tawnmi hna cu Cao sia ti pa ra cang lai ti he te fel ngai bantukin hmun hna i phiahter thil hna tuahter ka duh lo ti. Ka um lo kar bak kha nan fel lai. Khua kha tlon kar ah inn zong a phiak ding nan tau nan phiah lai. Cao ci sia pa ci ra ta ka sik so lai ti tuahmi ka duh lo ka ti tawn hna. Minung kan sinak ah hin minung hmuhnak ah hin thil ṭha tuah khi kan i lawhter tawn. I atu a lampi ah hin siping lei hi kan kan chairman pa zong um nain vei siping lei lam a phiak tawnmi hna zong khi ka zoh to tik hna hin ya a thiang ko mi lam ah hin an phiang o ka ti. Mio a thiang lo mi um ko nain phiak lo in mi an kalnak pawng te theng mang ah a thiang mi a ka uniform an phiah tawn mi khi ka lung a ṭha lo. Keimah duh ning ahcun miang a thurmi pi kha va ruh hna seh ka duh nain a thiangmi ah khan an hei phiah lengmang ko. E ka chim duhmi cu minung kan sining ah hin kan tuahmi thil kha caan caan ah kanmah le kanmah he aa hlengmi kan si tawn. Cucaah cun Paul nih kan rianṭuanmi kha kanmah cio tein cawithlaih kan thiam ding a si. Aho zong nih an kan sik hlan ah, aho zong nih an kan soisel hlan ah kanmah tein thil ṭha ma ka tuah, thil ṭhalo, hrawkhralnak ma ka tuah, a dingmi thil dah ka tuah timi kha mah tein cuai nan i thlai lai a ti. Mah cucu Khrihfa kan sinak ah a biapi ngai rua tiah ka ruahmi a si. I a donghnak ah a vun chapmi cu zeicahtiah ti kanmah le thil cio cu kanmah tein kan i phorh awk si a vun ti ṭhan. A lu lei ah kan chimmi cu thilri kha pakhat le pakhat i chawng u a ti nain a tanglei ah a chimmi cu kanmah le kan thil cio cu kanmah tein kan i phorh lai a ti tikah hin minung hi pakhat le pakhat i taktak ngai lo ah kan thil i chawn khawh a rak si lo. Kanmah chung i ummi sualnak thilri ṭhatlonak thilri cu kanmah tein kan i remh lo ahcun remh khawh si lo. Aho nih remhpiak khawh zong si lo. Nu le pa zong nih fale kha thinlung remhpiak dih khawh si lo. Fale zong nih mah tein ruah hau. Nu le pa zong aho paoh mu kan nunnak ah hin kan nun thlennak cu kanmah chung tein a chuah lo ahcun a lenglei nih khan thenpiak awk si lo. Khakha chim duhmi si lai tiah ka ruah. Cucaah ca donghnak ah chimmi cu ca nan ngeih fate ṭhatnak tuah kha i zuam u. Zeicahtiah thil ṭha kan hmuhmi kha midang kan hrawm awk a si timi khan pahra khan a vun donghtermi kha a si. I mah kha ka rel tikah hin tuzing ah hin sualnak thilrit chawnhnak kong he pehtlai in phundang deuh in a sullam lak in chim ka duhmi a si. Hi a chet panga si i a sau lai lo nan thinphang hlah u pahlei nga hrawng a dih ko lai. Toi tete khin ka chim lai. I pakhatnak cu zeidah si ti cun midang caah mu midang caah biadik biahmaan chim hi thilrit chawn a si ka ti. Midang pakhat khat kha a herhmi caan a chuak tikah thil hman na chim lai. Thil ṭha na chim lai. Thil dik na chim lai. Kha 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 mi pa kha mi nu a nunnak kha na bawmh a si ti kha ka chim duhmi a si. Mi pakhat khat kha a hmaan lomi bia, a dik lomi bia kan chim sual tikah aa zumh sual i aa zumh sual tikah harnak a tong. Cu tikah kha nu kha pa a nunnak ah a rawk. Aw cucu biadik kan chimh lo ruangah a nunnak ah rawhralnak phan. Cucu kanmah nih a thilri kan rak chon lo caah a si ti kha ka hmuh. Ni ni ah hin media chan media chan kan phan cang i Facebook chan kan phan cang i media chan ah pakhat pa nih a ṭialmi cu there is no truth ti ma cu thi ngan pi khin a ṭial but there are truths a ti S khi a the truth timi ah khin thi a fate khi a ṭial. truth thi a nganmi le a fami khi a fami S plural nih tiah. Biatak timi a lianpi Khrih bantuk biatak timi hi vawlei cu kan hmu ti lo. Asinain biatak tampi kha a um ee. Pakhat nih chim a hmaan ko lai ti, pakhat nih chim hmaan ko lai ti, a hmaanmi lawng te kha kan chim tiah kan ti cio. Sihmanhsehlaw kha lakah khan your own choice nangmah nih na thim lai. Nangmah nih a hmaan bikmi kha na thim lai. A hmaan bikmi kha na thim thiam lo ahcun na rawhnak si ko lai. Zeicahtiah a tu a yawng timi ko holh in kan chim ahcun a deu biatak tam tuk um ve. Cucaah nihin media chan ah hin bia hmaan lo, bia dik lo, nangmah le keimah nih kan theih taktak lomi kha a si rua, an chim ko rua kha hei ti hrawnghrang khi a hmaan taktak bantuk kan chim lengmang tikah Facebook zong kan ṭial lengmang tikah kha bia a hmaan lomi a rak zummi kha vei harnak a rak tong diam i harnak kan pek diam. Aw mah kha nihin ni ah Khrihfami nih kan i ralrin ah herh cemmi le midang thilri taktak chon kan duh ahcun an nunnak hrawk khotu simi a hmaan lomi bia kha kan chimh hna lo ding le a hmaan lomi thawngthanhnak zong kan tuah lo ding. Cucu kan miphun tiang hmanh a rawk khomi media rianṭuannak a si ti hi nihin tuzing pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Cu Bible ca zong nih James cakuat chungah kan hmuhmi kha a um i minung hi kan lei hi a fate si nain kan lei nih hin thihnak a chuahter khawh. Tilawng sangphawlawng khi tilawng cungah a kal i mah ahcun a thingtu fongte khi a um i mah te nih a thing bantukin kan lei nih hin kan nunnak hi a tlaih dih, control tuah dih. Na lei ruangah mi nunnak thluachuahnak hmu kho, kan lei ruangah thihnak zong an phan kho, tiah Jeim nih a kan cawnpiak. Cucaah cun minung kan nunnak ah bia timi kha a rak biapi tuk. Bia kan chimmi bia kha a hmaan lomi, a dik lomi, a ṭha lomi bia a si ahcun mi lungrawhnak tiang a phan i zeimaw caan ah nainganzi bia te hna cu mi nunnak mah le mah i thahnak tiang hmanh a phan kho. Ṭihnung tuk. Cucaah cun bia kan chim tikah hin Khrihfami nih ṭha tein ka chim kan chim hlan ah ruat hmasa u si law mah hi ka vun chim cang lai si kaw ka chim tikah cun khin a kal cang lai i ka la kho ti lai lo. Cucaah cun ka chim tikah hin aho nu ho pa sinah dah a va tlak sual hnga maw, rawhralnak si sual hnga maw, a si sual ah cu chim lo in ko ning ti bantuk kha ṭha tein Khrihfami nih kan ruah cikcek hnuah midang ca ṭhatnak a simi ṭhathnemnak petu biadik biahmaan kha chim kan i zuam ding ah hin langhter ka duhmi a si i BC 5 7 lio ah Micah prophet Micah nih kum thong tampi lio sinain ralrinnak bia a rak chimmi kha atu kanmah media chan ah hin effective ngai a hung si tiah ka hmuhmi cu kha lio Micah nih hin a rak chimmi cu nikhat caan khat ah hin vawlei cung ah hin ram chungah lihchim lo um khawh lonak caan a phan lai ti. Pathian sinah zumh awk tlak in ummi pakhat hmanh an um te lai lo. Mi vialte hi lih an chim te lai. Kha bantuk caan a phak tikah na innpa hmanh kha va zum hlah. Na nupi sin i na chimmi bia hmanh kha vaa ralring a ti bak ko hi. Zeicahtiah hi caan ah hin pa le fa, fapa le nih an pa le kha an thangchiat hna lai i fanu le nih an nu le kha an doh hna lai. Anmah innchungkhar lila kha an ral ṭhalo bik si lai timi Micah nih kum thong tampi lio a rak chim cang. Cucu nihin kan vawlei media chan ah hin i ralring awk a kan pekmi ralrinnak bia ngan bik a si rua tiah ka ruah. Cucaah cun pakhatnak cu kan donghter lai i hawi sinah kan chimmi, kan nupi lei sinah kan chimmi, kan fale sinah kan chimmi tiang, kan Khrihfabu sinah kan chimmi, zumtu nainganyi rianṭuanmi zong, business a ṭuanmi zong, sianginn kaimi zong kan chimmi kan nunnak hi kan chimmi bia vialte hi ṭha tein ruat cikcek hnuah a ṭha, a dik, a hmaan timi bia kha Khrihfami nih chim i zuam hna usih. Cucu midang thilri chawn pakhatnak si ka ti. Pahnihnak cu midang nih an hmuh hnga ding ṭhatnak va kham hlah tiah Baibal ca chung um. Mah khakha kan kham sual tikah cun an hmuh hnga ding kha kanmah nih kan pek khawh dingmi kan va bawmh khawh dingmi si nain kan tuah duh lo. Mah khakha an thilrit kha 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 an hmuh hnga ding va hmuhter kha an thilrit chawn pakhat ah ka hmuhmi si. Cucu Proverb 3:27 ah a um. Nangmah kut chungah ṭhatnak tuah khawhnak a um tikah a hmu hnga ding a simi sinin ṭhatnak kha va kham hlah, a ti. Kan sianginn ah hin atu register ṭuanmi nu si loin tuan lio ah register ṭuanmi nu um. Mah cucu siangchia pawl nih hin transcript hi an hal tawn i ramdang ah siang sok kan duh i tuan te ah kan herh tiah kan ti i siangngakchia nih an van hal tawn, a pe tawn hna lo. An van hal pe a buai tuk i meeting kan tuah i a si ahcun an i hal bakin zarhkhat nak sung zarhkhat mu si khawh cun a rannak in tuah dingmi kha an um lai i sianginn deadline hna kha a liam tikah khan a ngah ti lo caah khan a rannak tuah khawh dingmi na tuah piak hna lai. Cun nangmah na dam lo ti bantuk si caan bawmtu sin na chim lai, sianginn nih kan i bawm lai ti tiang kha rak ti si. Mah cucu siangchia complain a kaimi kha kan ceih tikah khan zarkhat ni thum ni li zarkhat ah pek ding kan ti ko mi kha a pe duh bak hna lo. A rem lomi siangngakchia an rat tikah cun tuah duh bak lo. Ima tikah kan siangngakchia pawl kha complain an kai i sianginn kan hmuh dingmi kan sok dingmi kha deadline kha cu si. Sianginn nih transcript ca kan cawnnak degree kan hmuh cianak ning kan pek duh lo ruangah siang kan ngah ti lo, kum khat kan nin na tiah kan chin ah ca te han tial. Ima cucu kanmah zunglei MIT amu zunglei kan ani chet ngan pi si tiah ka hmuh tonmi a si. Cucaah cun kanmah saza te pawl zong hi ka siangchia pawl nih recommendation han kan tialter tawn i atu te vun tuah piak khawh dihmi kha a ka mani lo, ka mani lo kan ti caan ka he kan suai piak nai a va luan dih ka bantuk nak um tawn. I Bible ca nih hin a chim duhmi cu kanmah kan kut ah hin caan um ko, tuahpiak khawhnak thilri kan nei ko, tangka zong kan nei ko, maw a chene ṭha ko nain kan hei tuahpiak duh hna lomi kha mah kha si rua tiah ka ruah. Cucaah cun mi pakhat khat na innpa na chakthlang maw na hawikom maw caah khan a ṭha ko dingmi thil va bawm tikah khan a caah le midang ca miphun ca tiang hmanh a va ṭha dingmi thil panyayi te hna a va ṭha chinchin dingmi thil hna a simi kong ah khan Khrihfa nih kan ruah khawh a si, kan bawmh khawhnak a si. Zeihmanh reason kan piak si lo timi kha pahnihnak ah hin tuzing ah cu ka thinlung chungah kai ka tonmi rianṭuannak chung ka tonmi zong si pai mah cucu Phungthluk bia 3:27 kha va rel te hmanh u law cucu a chim duhmi si lai tiah ka ruahmi a si. I kan i laimi cu an chim tawnmi tampi um ka mu. Hlanlio ah phungchimtu hna zong an chim tawn i a inn papa vom a ka tikah vom hnit a zuar lai tampi ngah cang lai tian tiah chon ma chon lu ti lo ti te hna lungput hna kan rak ngei. Mah kha lungput te nau a si, Khrihfa lungput zong si lo. I kha bantuk kha innpa chakthlang hawikom ṭhatnak ca si ahcun lunglawm tein a zeihmanh kha reservation chia loin kan bawmh hna ding a si ko ti kha chim ka duhmi si. I kan Kawlram le Japan ram aa dannak kan chim hna lai. Japan ram kal banmi ka hin kan pa le paw zong an um. Japan ram ah hin ban ah kan kal tawn. Ban ah kan kal tikah hin innka kan phak bak ah hin ra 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 an ti. Minung pahnih nih an ra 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 an ti. Thu kai thu an ti. Tha tein an kan zo i kan mit te khan kan zo i attention kan pek i khoi ne han mi de chi kan i bawmh lai ding an ti. Ma te cun hiti van ruah ahcun Japan ram ah hin keimah lawng hin dara an ka zoh ti awk hin mah vialte minung lakah hin keimah lawng peng ka zoh ko ti tluk hin an service kha a ṭha ṭha kho. Zung kan kal tikah a nuam tuk. Kan Kawlram cu zung kan kal tikah maw ka nu te khana le khana le in ti. An khana le cu kum hnih te hna rau, thlaruk te hna rau. Motor ka voi kha ka remh thiam mi balau cham le a khana le sia nga min se min ti se nga min se chu ni tlak an ka thin hun khon hi vai pastor chi hlah ning le chuk vai te kan ku tu min ka jong tang lai te ka ruah ka si chi chat ma chu chu ni ka hlen ni chu ni tlak arau ding che ka dang ka kal ta lai si ka her mi to lai hi ta ma khana le khana le nan khana le he je de si ka tin na ka thin nong to ke Kawlram ah ma nan ton cio ko lai kan ton cio ko zung kan kal tikah a nuamh lo ning an va uah ning le cun te lo cabawm te kha ka te hin tin an mi sia te vun hmu um ra ra ti si cang cabawm hmuh lawng lawng ah rian bawmh hei ti bantuk a cabawm he pehtlai in BD kan rak kai lio ah hin vai ah BD class ah Chama Ewa class ah hin Kha lio kha sangpui pa zong a rak um ve ko rua ka ti. Karen le Lai cabawm kong kan ceih. Karen nih pastor hlan an cam tikah cabawm nan lak. Kan nih Laimi kan la lo kan ti. Annih Laimi cu lakha pe tampi nih ni pe cun kan ti ve. Kan nih Karen cu lakha tlawmte sin thla kan cam i cabawm an kan pekmi te kha pe ko cu. Ti sangpui pa si ko rua ka ti ka palh song ha maw. Cabawm nan hmuhmi cu lakha nak pe tam deuh nan hmuh cu ti ve. Thlakhat chung nan hmuhmi tampi pe si ve cu. I kan nih Laimi kan philosophy cu Laitlang khi cabawm an la lo ri rua lo ti ka thei lo tu he a lam an la lo dik. Cabawm kan lak tikah cun cabawm a pe kho lomi nuhmei sin kan kal tikah a si kho ti lo cu. A min hmai chia cang cu. Mah kha cu a ti ti lo fe si ti lo. I lahkhah tu kha tha tein i pek ding si ko. I cabawm kan pek tikah dawtnak si ko nain a spirit te kha a mindset te kha dok a rawk cu. Kan pekmi pastor pa a spirit zong kan hrawh kanmah zong kha pek lang le pek lo ahcun kan than kan lung a nuam ti lo. Kan ngeih lo tikah cun kan lung a nuam ti lo. Pastor thlacam zong kan au kho ngam ti lo. Kha bantuk kha a phan. Cucaah cun kha bantuk Khrihfami nih kan tuahmi thil tete kha midang caah rawhralnak a si lomi thil, thil hmaan, thil dik, ṭhatnak kan tuah khawhmi lam kha Khrihfami nih kan kawl thiam ahcun cucu a ṭha bik herh bik tiah ka hmu i pathumnak ka caan cakal thluahmah cang i pathumnak cu a tawinak ka chim lai i Rom 14 13 kha cherhchan ka chim duhmi si i Rom 14 13 ah chimmi cu na unau tlukrikhternak le sualnak chung i tlakter ding caah zei tuah zeihmanh tuah lo ding i zuam timi si. Cucu cu ti chiah cun Khrihfa nih hin Khrihfabu chungah si zongah cun Khrihfa kan sinak ah mu kanmah kha a kan zoh i a kan bochan i kanmah kha model bantukin pong pakhat bantukin a kan zoh pengmi pakhat khat khan um hnga i anmah hmai ah khan thil ṭhalo pakhat khat kan tuah sual tikah khan anmah zong khan rak tuah ve. Kanmah kan umtu kan ziaza kan tuahsermi thawng khan kha hna zong kha sualnak ah kan hei peih chih hna. Mah cucun rawhralnak ah an phan tawn. Hi kan thei lo men lai, kan theihmi zong men lai. Kha bantuk kha Khrihfa kan nunnak ah hin a um. Ka chim duhmi cu zeiti cun tahchunhnak ah Khrihfa upa pakhat cu zu a din cuahmah kha Khrihfa mi pakhat nih hmu hna sehlaw ah Khrihfa upa hmanh pet in ko khi keimah cu ka din zong ka din ko zong zei dah poi ti kha ra lai. Ima cucu hiti kan nunnak nih kan kan model sinak kan nunnak hi model kan sinak kha mah kha midang caah thilrit a petu si loin midang caah luatnak, midang caah damnak, midang caah ṭhatnak a chuahtertu nunzia le umtu kha Khrihfami nih kan herhmi a si tiah ka hmu i ka hawipa naka pa Wati Lawngcha Dr. Wati Lawngcha nih timi cu kannih Baptist pastor pawl he kan ram chung kan um lio ah vai Khrihfabu hmai cun beer hna kan ding lo ramdang kan phak tikah beer kan ding viar te mah bantuk cu te kan ti lai mipi nih an kan theih tikah pastor te cu tikah kan kal lio ah khua kan ton lio ah Hakha pastor pa cu Rengkun tikah Rengkun ah a ding ko tung ti bantuk kha a ra lai tikah mah kha mipi caah thilrit kan si ṭhan. I kha bantuk kha midang hmuhnak caah kanmah a kan bochanmi hna caah thilrit kan si lo ding kha Rom 14 13 nih a chimmi si lai tiah ka ruah. Cucu si law palinak cu palinak hi har ngaimi si. Cucu Rom 12 paku chungah a si. A Bible ca cu a saupi ka rel ti lai lo i a tawinak in a chimmi ahcun Khrihfami hi an huami hna an um lai tikah phuhlam hmang hlah u. Nan cungah ṭhatlonak a um tikah an tuah tikah phu va hlam hlah u. Na ral kha a rawl ṭam tikah va pe, a ti hal tikah ti va pe timi catlang kha a si. I ṭhatlonak kha ṭhatnak in ṭhatlonak tu kha tei i zuam u timi cawnpiaknak kha a si i mah cu zong cu nihin ni ah hin te kan ti lai kanmah kan cungah ṭhatlonak a ruang loin remlonak huatnak soiselnak ti bantuk thangchiatnak ti bantuk kha kan ton ko lai sihmanhsehlaw kha kha kan nih Khrihfami nih lehrulh kan i tim cawk mi kha mah te kha kan lehrulh lo ruangah kan thil ṭha tampi a chuak khomi kha a um tawn. I Khrihfa kan sinak kha kan philh riangmang i kan lung kha a tawi tuk kan lung a rang tuk i vok tiah kan deih tawn hna tikah khan thil aa rawkmi kha tam tuk a chuak tawn. I voikhat cu siangbawipa pakhat nih Laimi pa pakhat kha hal i na fa hi mi nih thah sual na cala ti na tuah hnga ti ka thah ve ko lai ti colh ko a ra lo ti si. Mah kha kha si Laimi kan lungput ma kha si. Cucaah cun kan cung i thil thalo an tuahmi zong khi zeitluk tiang in ah kan va ngaihthiam khawh hna lai zeitluk tiang in ah kan dawt khawh hna lai timi kan ruat manh lo ruat manh lo vak vak kan ti mah te cun lehrulnak de kan ti lai an kan suai sila suai ve nak ti bantuk kha kan tuahmi Khrihfa kan nun ziaza kha mah cucu hi Rom palei nih hin i rem ding ah kan cawnpiak tiah kan hmumi si i cucu kan Bawi Jesuh Khrih zong nih u le nau remnak kong Mathai panga chungah tampi a kan cawnpiak. Biakinn na rat lai ah na hawikom pakhat cungah ṭhatlonak na tuah ahcun biak biakṭheng cung nih chiahmi laksawng kha chia rih law amah he va rem hmasa kha hnu kha rak ra law biakṭheng cungah Pathian kha rak pe ti kha a chimmi ti hna kha kan zoh tikah u le nau pakhat le pakhat i remnak i dawtnak i ngaihthiamnak kha Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak panganak cu caan he aa pehtlaihmi kong si. Caan tunai ah kan siang register nu kong ka chim bantuk khan caan he aa pehtlaihmi zong hi mi cungah thilrit chawnh khawhnak tampi a rak um. Midang nihin ah kan bawmh khawhmi hna kha thaizing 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 kan ti ruangah thilrit an cungah kan kan chiahmi hna kan pekmi hna zong kha a um i cucaah cun caan he pehtlai in minung pala pakhat thilrit i chawnh khawh a si harnak i pek khawh a si ti bantuk kha Khrihfami nih thuk deuh in kan ruah ding kha a panganak ka chim duhmi si i ka caan a sau thluahmah cang caah saupi ka chim ti lo i a donghnak ah chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai 11 28 chungah a chimmi cu Reitheimi le thiritmi hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai ti. Ka seinammi i bei u. Kei cu nunnem le toidor nak lungthin ngeimi ka si. Ka nawl hi i cawn u. Ka seinam cu a bei nuam tiah a ti tikah hin kha bia rak chim lio ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a mitthlam ah anmah Judah miphun hna i tunai hmaisa ka chimmi kalauk le cawnghawng kual kong kha a lungthlam ah hin a rak hmuh ti si. E Judah miphun Palestine ram ah hin kalauk te hna thil phawter kha atu lio i motorka te hna motorcycle zong um rih lo i kalauk ka nang phan tu hong kual i chiahmi kha mah kha kha a sertu dawr khi um. Mah cu a sertu dawr ah cun zei bantuk dawr dah a khesa bi ti si ahcun aa rupmi seihnam ka ser khawh timi a tarmi dawr kha mi nih khan an uar bik. E kalauk kha a hngawng kul an chat tikah an tah an tah an tah i caw zong kha an tah an tah i minung seihnam zong ma can tai tein tuahmi kha aa rem tuk. Thil a phawt tikah a rei thei lo. Aa rupmi seihnam ka ser khawh timi dawr kha an kawl i mah cucu an kal uk caah hngawngkual kha an ser tawn ti si. Bawi Jesuh Khrih nih ka seihnam cu a zak timi hi kanmah minung kan i phorhmi seihnam kha um ve. Bawi Jesuh Khrih seihnam kha um ve. Seihnam hi hlon diu a ti lo seihnam um ko lai. Seihnam aa beimi lawng te kan si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawi Su phawtmi seihnam phun kha a zaangmi seihnam aa rupmi. Cucaah Bawi Su chim duhmi cu kanmah he aa rupmi thilrit seihnam phawt khawhnak kha Bawi Su nih hin a kan pek tumi kha a si. Ka seihnam cu a zaang i a bei a nuam ti tikah seihnam cu na ngei ko lai. Cun na bei tikah khan a zaang lai. A bei nuam lai tikah chim duhmi si. Cun Bawi Jesuh Khrih a seihnam kha nihin ni ah kan seihnam a si ve. A har i Bawi Jesuh nih Farasi mi pawl kha Matthai 23 chungah tampi sual a phawt hna. An chimmi bantuk hin an tuah lomi thil tampi um i an chimmi bia kha mi cungah thilrit lawngte an khin hna, anmah zong pakhat an tuah lonak kong te hna kha kan chimmi si. Bawi Jesuh Khrih cu minung miphun caah thilrit kan thilrit kha a hngaltu si. Dawtnak, lungnemnak, tangdornak, midang duhning hmuhthiamnak, lungput dawh te hna, cun lungput ṭha, lungput thiang a ngeimi kan Bawipa Jesuh Khrih i a nunzia kha mah kha kan i cawn si ahcun nihin Khrihfami kan nunnak ah thilrit pakhat le pakhat aa chawng khomi kan si ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih lungput le a nunzia le a nawl kha kan cawnmi kha kan seihnam a zannak si lai ti kha tuzing ah cutiang cu ka chim lai. Nai cheu ka chimmi ka lawm. Pathian nih a ṭha ti si ahcun thlacawnnak kan pek piak ko seh.